Igo bono ime y'ebunge ya Kitutu Chache North egotoka ase ekaunti ya Kisii, gati y'abamenyi korwa ase ensemo eyio nigo baragire ekiara anene baria bakomochecheria omogavana bw'ekaunti ya Kisii Elvis James Omariba Ongwae. Bagokwana korwa ase ensemo ya Marani nigo batebire buna Ongwae okorire amange, naboigo nigo batebire buna atabwenereti komochigwa ase kende gionsi. Nigo chingaki echi barorekane bakomoakera ekoko omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga Oyio bono boigo goikerana ime y'ekaunti ya Kisii rituko ria nkio. Igo amang'ana amange atoretire iga iga, na emechando eye twaigure ere ecounty yaito, omogambi Ongwae oakirwe obonyira, nere kagosoka korwa obisi, aya naro atoreta, twacha gocha amo totebe ng'a gochia bono atabori kende, inki bono agoakerwa obonyene eng'encho enga buna eye iga, inki totagokorera obogambi oboronge, inki totagochoranera buya. Ring'ana eri omogusii iga akwanete ng'a ekiabuso egekoro gakemanyete kwabusa enyomba chikona chionsi. Bono, ekero tokoigwa amang'ana aya ase gusii yaito, Gusii ebwate chiconstituency kianda, agwo ase omogabana oito ongwa akogamba, naende oyomo obo agotoka gati ime, okomorama gakare korwa bono akorire, iga abakoro bare goteba ng'a koibora ngosaa. Oyio nere iganga buna ande osaogete, oraragere endagera igo oroche ng'a mbuya kware koragera, egogoikia nchera ochake echake gokoria ebianda osoe gosaa. Baminto na ekerero tore, nabo tore na amang'ana amakong'u omogaka oito ngwakora amoa, ongwane na omwana one omonene na inche ngwetogeria gaki Nyasaye. Bono ebing'werere biasoire komoongora, ebing'werere ki mokoboria chikura timokoboria na enchera eng'ororo, nigo Janet ong'ira kare getii akogamba, motakogamba nere agambe na enchera eng'ororo ki kwamwanga otakomotiga aye omorigererie orore buna agocha, takobogoria nguru chia monto onde, okore ekeng'werere takonya korama monto mogaka ogotire. Naye noba oratokere gocha koramwa, lakini rende otaraika koramwa, sika sika omogaka ongwae komoaka amatobe ongwae otorendire orosirie ense ense yaito ogambire ebibu ebibindi bibere, bibere ebiima, onde taramochegia ande, okorire buuya, tiga Nyasaye amosesenie, na oywo okonya komochogosa, onye nomo nara narati arati tiga aborie chikura ng'ora. Tabasa konya korama omogaka onde karaende bunge intwe ntoramotanga lakini asike abanto baria batang'aine, asike ongwae, atige kongwaa amatobe.